Aseli Italiane, nche Richard Mosoti. Igonkorwa amaliba, Boronyi Sub-location. Na enkende igere Lyondonga. Ono igonde omunyalibali na namenyire nyalibali ya korwa engakiyo abakoroni barenga twarigererio amagambi awa twarucho obugambi bwa omusongo tugacha obugambi bwa Kenyatta kero uru yachete igo tukarora ng'aki amagambi are ase emiaka yonsi pi nyalibali go yarenge endonge sana. Bono ase engaki eye ntomanyeti ase toteneine borunge ekiagera chikomiti chiagakaro siguna abagambi bari barengwa bakoro tichiyo ebinto byare gokorekana twaekorwa na amaiso tibiyo. Bono lero kwamba korong'a ntomanyeti abagambi bari barenge goreta chikomiti chiabo barangeri kere kenyoro bamanya gotebia kegenderete na muna a democratic state ose rule ere Kenya twesi pi otugwenze kwenda bunge lakini twamanya konyora ng'a room teiyo era twakomodete twesi pi Kenya ngima tonyara gukorosia amachiko yagera twasoma twarente representative yemo egotenena amang'ana ito obokongu ito twamwagira chikura ogenda ogwenete koira ambiriro bya Italia nande byanyorire bigeni otoretera lakini goikera bono iga komiti teiyo gento kende nkeiyo igo tore tukirete igo bintu binde mbio bikorekana bigenderete abagambi bakorumaiga baba etire korumaiga baito abachumbe gocha nabo bagokora igo bono goto kwamba korekana ng'a ugambi obore obwo omonto oyomo nero omoriki nere chiama nero kere gento igo bono gotore tosinyire kare nkomanya twarenga abanto bakorikwa no mabaga tare koba mange at least monto ingo charenge orora amechandero omochumbe tari ng'ara agende kere enyomba y'omonto ase kere ase kere kenyora amanye kere kero otatiga akera aretire abarai bari bonsi batenenete ebiomba ao kere ase kera abaretire mbamoe oborabu bwokomanya ng'a ngigendete enseme eria so tati oira amang'ana aywo igo nari bono atotenenerete igo goikera bono iga abaminto ndoche ng'a ntorochie ase togochibuya naki kiagerire abagaka bachira banyari bari tora tokorora ng'a ntwarenge torigie enchera toikaranse twebeke buya tomanya ase tokorwa na tomanya ase togochia chera na bang'anigo. Nchese marieta ngoro kupita misiani igonkorwa matunwa sub-location matunwa location ase kenyoro Kenya bari bonge unandeiga twarabera ase Kenya yeito kubwa mono buna nyaribari yeito litanganio yarenge engima nyaribari chache na masabo charenge constituency yamo lakini chigatananu ekero chiatananwa igondo chinga magenderero na chagete buya goikabona ase twaikire ase togochi gwaka esabu tokorora kegendererete buya ase chinde yachakire korekana ng'a igo togo ebinto ebinge igo tokong'aini kero tokorotota twanyora ng'eki igo twang'aineti ngekareti gento ki nkeiyo bono ekero togochi koboria tonyora ng'a oyo tokoboria taiyo ekiagero yako nabo omonto arache abang'aine enchera gete iga abatebia ng'a inwe momanyeti ekiabu bono moiso onde nakometi sana nkagenda supermarket kogora ebinto nkamanya konyora ing'a nabo babegete egento kenga buna esinema gete ekworoki buna abagambi baito bakogamba yani karanga no bosoku nande nchokonyora abanto abate ng'a nomonyari bare bono ore ng'aki ngigeri kegenderera igo nkarora ng'a nabo ere egento ekebe sana ekiama ebiama biarachire Kenya nebiama ebiga goika bono iga buna narigereirie Kenya yeito onyente gochigotena ase amo buna bono ekiama naruche ng'a giatwarire chinguru nakero basigotokonya gotosuki gochi bosio Jubilee
na Jubilee yiga tusako babwatesia na nituchora barai bagotegerera ebirengere bya common mwananchi agora nyanza kinde tugusuka saa tambe una tutakagereti ikiagera ki project kiimbanyete kia bangetwe narabe narakorete gasi asekera nabetegere myaka 5 na kera kipare nyali bari cha Johnson ima ita se chakirite na se kolrite lakini akaro na nyorete nga jata ngasiru ende kia ndana kuigura lendo manyiti ndabwati no mpaka Nairobi headquarter nyore nga yobatangase getukete iyo tosako kuira na magega yunare kusabanga abantu baminto pare ko beke birengere liamo pamanyenga tikatobye ko monto yani ole wasi yani utakete kero umuntu amwe birengere ni birengere biga bikaransirwe abagaka baije baikaranse base mani babura ningi kena kitokokora nikena kitokokora ibinde biko genda busyo kwanyoranga amagenda asukirwe kibusyo kubwali bakatana kwenda kujimaya ya bero bosoko banna se nyali bali yito nyendi ya kanyarekana tubwaterane toichamo tokale mirimo yarekane anronsi me yake oya aguru kupito bara former councillor only 40 people nyali bali chache kiogoro ward kala yarenge kiogoro ward bono ogambi warenga bukale taibona bole no mugusia goteba ngisinya banya kugambwa bamureta bwati toigwana ebichana muri ono mugago bwate myaka 83 bono oborai igo gutwara kinsagia oborai omotori bunora ariga igo bwate kinsagia na jiko yageria titina bono obugambo nyali bali chache bwatokonia ndi bwatuo boiri abantu barenga barai baise kubuka baratame egento ngelinga mbobwati committee chi committee ko kere binyoro kere kirani gegetware committee eko ba maitachi abo umurambi umanya koira parliament ochi go discuss yaro otebie president yekene kia abantu bana batagite no bakorereke ochicha otode tayogocha nali bari yare kare gotebunga tumira nenya guta tumira nenya taro tumira nenya nderema tosio machere netingende that's in a progress to ato moborie oyoro wana president atebe committee abwate nererie ateba magendera akore nyali bari chaje na ria chipara mwe gwako tebe para kuruke umu ochie kiendege abune ko ise yae okuno ko ngina tamanyeti yagora enta tamanyeti monta ko beka to nyongo imakuneke tokomanya somo nuri kwasore to nabanyali bari yakore rugo bono tiga bono ngocho aturu manyali bari omwana nyali bari oyo kinete nyali bari akamanya nyali bari kune cyagete kune kogenda kune gukura mochumbo maete yakoreta amabaga kurwa national ogo ikyo bisi yae a committee yae onyirangiria onyetebia na ituma baga gete bana kibara mo barpente kurikwa omwana yale benara okorete skuruga mwana yale benara okorete skuruga yagera abana bamanywa tokoreto omonto obeko mugage committee obeko mungine committee nando murikira abana baye buka ikire nyali bali oyo bwate kena cyo nkani ngachora toro monto bona yo nyali bali ngwayunga esinyamanya kwa mugizo githayo bamureta bwati aba mwana butete wena ko jogotebia baite basoke basire nyali bali bakaba magenda nyali bali ke gusike ndengere goteba iga aba musanya ndeso boke baba kumenya nyali bali mwasa tunyumba kale nakoli ebende ene nyali bali yale koegwa
yatenenigwa ya serikali ng'ai yachiete yasirete ase eng'encho twachora toyotamanyeti ng'aki yarengo ase yarengo bono naki twateba ng'a omwana o Nyaribari atoko okobwatia ebinto bitu bionsi biamanywa ng'aki Nyaribari yarengo rukare taibo ekende ngeri ng'aki intu Nyaribari chache amagaka yarego nje n'omonto 40 people enkoro eri yarenge yanyachae intu twarengo twabwata abachumbe kianda ko Nyaribari kusikisi kabatari obono bosoku twanyorire esabari ye bono omonyaribari ekurugute intu etose matiangi nyuma ya matiangi twensi pi bakanyone tugo yito no ere nyuma ya matiangi biama asa marieta nkorokwa Jason Nyangwaro Mwando nega dogori iria se obora igwetwa Nyaribari gusubwa gusinto bwateri eto ya Fred Matiangi na intu buno Nyaribari chache tware ndogo tugumega tutageta tuchoro morayi tugotire echama ya Chupiri na twarigereri tutatochore omorayi omwana ita mu byaro ita amanyenga ito ato represent buno Nyaribari chache ase kiama kia Chupiri tutagete monto bwataka mo aguchiari na ndaga tuchukonya koranga ki ya monto tochore tatari monto ito manyenga ito igobona asa abantu bari baitu mutategera tabaraye baitu bekiama kia Chupiri tutagete support mwesimi wa Matiangi echama ya Chupiri na ntu Nyaribari chache turuo morayo ito omwana ito amanyenga ito mu byaro ito ko Nyaribari chache atuongo ase kiama kia Chupiri yocho gwetesho mwesimi wa Matiangi asobora gwa Kenya na kodi bwana batu aetigo